track temperature's decreasing. It's now 21 Celsius. Green flag, green flag. Okay, here comes your first time lap. Mexe aí, Joe. Peraí. One more lap. 7th position. Watch the track limits, please Gustavo. You cut that corner and got a slow down penalty. Bota já esse bagulho dentro aqui, ó. Esse que tá no chão aí. Hã?
The leader's just done a 154.6. Checkered flag, checkered flag. P9. Fecha a porta, amor. E aí, vambora, agora sim. Começar os trabalhos aí já? Ah, a mulher foi trabalhar. Ah, e é bom, né, cara? Vai embora, vai embora. One to go, next time by. Line up on the right side. The estimated SOF is 2,956. Closed, pit road is closed. We expect to be fighting for the podium. Vamos que vamos. Mulher em casa, meu, o cara fica jogando, mas o cara fica naquela. Ah, ela vem aqui, daqui a pouquinho ela vem aqui. P9. The track temp is 21. The air temp is 19 Celsius. Pô, tem que fazer isso, pô, tem que fazer aquilo. Follow car number 06 in the left column. E daí, o Anderson? Não, Catched up, six, Ah, car. só você, né? por enquanto sim. We need to catch up to car number 06. We need to catch car number 06. About to go green, stay focused. Post car is Get ready. off. Green, green, green. It's 20 minutes to go. 20 minutes. Acabou a temporada do kart lá. You're on the left, rewind. You're on the left, rewind.
Clear, Essa go moto, left. filho da Right puta, side, viu, velho? clear on the right. Acho que eu ouvi. There's an incident ahead. Ah, já era, acabou minha corrida. Car stop on the right. Go left, go left. The car behind has gone off. X nas 3 primeiras curvas. Okay, Gustavo. Let's see We've what got damage on the front end. We've got damage on the back end. You got a slow car on the left. Go right. All right, Gustavo. The next car is Jones. The guy ahead of us is Maguire. Come on, let's put this hard work to good use. 13th place. Car stop on the left. Yellow flag. Watch out. There's an incident ahead. Slow car ahead. Go right. Remaining 15 minutes to go.
Right side. Right. The car in right. P1 just set the fastest lap. 54.935. right. Clear on the right. Right side's clear. Clear. The car behind you is Tenth position. You're in the top 10. Gap to Jones in front is now 2.5. Just set your fastest lap of the session. Fastest lap. The gap to Jones ahead is now 1.2. The car in P2 Stratex just set has the just been fastest lap. disqualified. 54.888. That lap time was 1:55.6. You got a slow car on the 10 left. minutes to go. This That's is 10 less minutes than left. optimal. Halfway home. Fuel looks good.
Okay, Gustavo. The next car is Jones. The leader is running 55.083. Left side, still there, hold your line. Clear, the car in P2. Just set the fastest lap. 54.532. Just set the fastest lap of the session. Okay, Gustavo, don't let this guy distract you. Just done a 155.9. Keep pushing, we might get it back. The gap to Jones in front is now 1.3. Oi? Tá seguindo, né? Tô vendo a live. Viu? É. Caralho, travou minha marcha aqui, mano. Do nada. Bizarro. Tentando passar, não passava. Falei, fodeu. Five minutes remaining, 5 minutes left. Dá pra passar esse cara aqui ainda. Dá. E9.
empurrar aqui na minha frente. Tá peidando, porra. Okay, Gustavo, you've got half your fuel left. Jones, the gap is now 0.4. That was 155.7. Tá colado agora e passa. Just 2 minutes left, 2 minutes to go. Left side. Stay on the right. He's still there. Stay on the right. Hold your line. He's Still there. Clear left. Clear on the left. Left side. Stay on the right. Clear left. Clear. White flag, white flag. Car 1 has taken the lead. Porra, errei. Caralho. Ah, que belo. 1 more to go. Your last lap time was 157.3. Como ele erra, cara. Continua. Já era. Pay attention to track limits, please, Gustavo. Slow car ahead.
Car stopped ahead. E9, there's the checkered flag. Alright, there's the checkered flag. A merda do começo aí, ó. Olha lá a merda do começo, ó. O cara, olha o que o cara fez comigo, velho. Olha o que esse filho da puta vai fazer comigo aqui, ó. Nossa, Lá fora, velho. que isso? Ah, se ele espalhou. Bateu em mim, eu bati no cara. Nossa, velho. Nossa. Ih, rodou dois ali na frente ainda. Olha lá, olha lá. Ó, Isso aí nada foi a ver. sinuca. Olha lá, nada a ver o cara, velho. Vamos ver. Porra, o cara não tinha nada que encostar em mim, cara. Olha isso. O que aconteceu? Que Aí ele espalhou lá? volta, Olha lá. bateu. Ah. Que maluco doido, velho. Ainda me rodaram de novo. Fiquei virado, ainda cheguei em nono, velho. Olha lá, cai pra último. Putz, mano. Carro quebrado, ó. Foda, viu? Primeira do dia, né? Não, pega, só dá pra correr ela de novo. Vou pra academia. Não, Vai mais tarde treinar? eu vou dar um treino aí. Mais tarde eu volto. Pode crer, olha.